Республиканский конкурс красоты удмуртских девушек «Чеберины-2016» прошёл в селе Старый Варяш. Визитная карточка этого села — народный фольклорный ансамбль «Югдон», постоянный участник районных праздников, победитель республиканских фестивалей, самый многочисленный творческий коллектив нашего района. Сегодня насладиться творчеством ансамбля зрители смогут в течение всего вечера. Участие в конкурсе красоты в этом году приняли восемь красавиц из Калтасинского, Татышлинского, Янаульского районов. Возраст участниц от 15 до 22 лет. В конкурсе «Визитка» девушки представили презентации на тему «Я и мой край родной». Яна Васиуллина из села Шудэк покорила всех тем, что сама сыграла на баяне. Ӟечбуресь! Мынам нимы Яна, мон удмурт шаерысь, туж чылкыт Чупчи шур выжыысь. Мон уг дугды сое ушъямысь, будэтӥз со монэ лул-сюлмысь. Нош али улӥсько Шудыкын, шулдыр шады шур дурын. Сюлмы монэ татчы кыскиз, яратон сое ӧтиз. Ужасько мон городын, нош доре мынам гуртын. Мыным татын ваньмыз мусо, аслам вордскем гуртэн мусо. Кырӟаны но, эктыны но, арганэн но шудыны, та ӝытэ мон тӥледлы быгато возьматыны. Шуды, шуды, мон тӥледлы шудон сямен синмаськи, шудон сямен синмаськи но люкисько кат луи. Конкурс «Бабушкин сундучок». Здесь претенденткам на звание «Чеберины» предстоял конкурс в дефиле в национальном удмуртском наряде. Также они должны были правильно ответить на вопросы о национальных обрядах. Светлана Набиуллина из села Верхняя Барабановка — самая юная участница конкурса. Та яратон чагыр кышет, соин ик эн бӧрды эшед. Дырыз вуэ ке, со кышет куддыр вездэ, куддыр ышэ. Яратӥськом ке асьмеос, тулыс бусы кадь луиськом. Синъёсамы лыз сяськаос, серекъяськом но кырӟаськом. Син азямы сэки сюрес зарни чильтэр кадь усьтӥське. Тӧдьылем пу сюрес дуре сэки нылмурт кадь някырске. Нош вунэтэ ке асьмемыз, пеймыт луэ улон дунне. Сэки кысэ, тӧлӟе ваньмыз, мар вал толон, мар вал туннэ. Соин ик эн бӧрды эшед, та яратон чагыр кышет, куддыр вездэ, куддыр ышэ. Дырыз вуэ ке, со кышет. Кыӵе умой тон вань, луэ дорад йыгаськытэк пыралляны. Малпанъёслы огшась буёлъёстэ быръёны. Мылкыдъёслы тупась гуръёс шедьтылыны. Кыӵе умой тон вань, луэ тонэн вераськыны. Акшенчен чугучартытозь жадьылтэк кенешыны. Кыӵе умой тон вань, чемтылыкум ӝутӥськыны, пичилыкум бурдъяськыны, жадьыкулум шутэтскыны, яратыкум бурдъятскыны. Кыӵе умой тон вань, анай шӧмо, анай тусо, анай сямо кылы. В следующем конкурсе девушки представили собственноручно приготовленные национальные блюда. Фантазии не было границ. Конкурсантки не просто испекли блины, пирожочки или перепечи. Чтобы представить блюдо как можно оригинальнее, они придумали настоящее шоу. В фойе сельского клуба раскинулась выставка декоративно-прикладного искусства. Каждая участница конкурса представила свои работы. Республиканский конкурс красоты «Чеберина» проходит раз в 2 года и стал доброй традицией. В этом году он проводится уже в пятый раз. Они уже яркие, уже умеющие, такие талантливые девочки. Вот по сравнению даже с теми годами, которые я уже бывала не раз уже здесь на конкурсе. И каждый год у них улучшается вот это всё, как говорится, по критериям. Умело умеют выступать. Но критерии такие, что они хорошо владеют удмуртским языком. Это первый вопрос. Знают свои традиции, обычаи. И умеют себя вести на сцене, умеют показывать свой талант, какой дар вот, что у человека, ребёнка есть. Но очень красиво девочки выступают. Очень приятно слушать и смотреть за ними, наблюдать. Музыкальный баттл также не оказался для девушек сложным. Талантливые от природы, они легко справились с этим этапом конкурса. Без наград не осталась ни одна участница. Приз зрительских симпатий получила Марина Набиуллина. Номинацию за преемственность поколений выиграла Диана Гильмаутдинова. Номинация за сохранение народных традиций присуждена Аэлите Хамидуллиной, за артистичность — Екатерине Хайдаршиной. Диплом третьей степени получила Анастасия Самигулова. На втором месте Светлана Набиуллина. Диплом первой степени получила Яна Васиуллина. Наибольшее количество баллов набрала участница конкурса из села Старый Варяш Диана Насибуллина. Она и стала обладательницей Гран-при и титула «Чеберина-2016». Белова Вероника Владимировна, специально сётӥз сертификат, гран-при басьтӥз. Участвуйте. Пожалуйста, Диана.